Apana? Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Babak semifinal golongan kalah antara ini Pool A Dracula Sakti vs Bintang Tembus milik Bapak Iqbal. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan. Ini temu, Bun. Selamat buat Abang terus. Selamat untuk Haji Mahrus. Sudah masuk babak final golongan kalah Pool A. Semakin nomor paling kurang nomor 33, babak semifinal golongan kalah Pool B. Nomor 24, Sernaser, Kapten Haji Rudi Pakentenan, bâdâ mungkin bârâ' asal Lempang Merah. Amoso nomor 37, Catur Muda, Kapten Warno, Pamekasan, bâdâ mungkin tèmor asal Lempang Pètè. 3 menit dimulai dari sekarang. Agulit. Babak semifinal terakhir golongan kalah. Nomor 35. Diburu si Mahrus, angkat oleh Vincent. Ini. 30. Apa? 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan. Selamat untuk tim Sernaser. Oh, Sernaser. Rudi. Sudah masuk babak final. Sekarang babak semifinal. Asoka. Asoka. Bapak Hisap, Tanah Merah, Bangkalan, bâdâ mungkin bârâ' asal Lempang Merah. Amoso nomor 44, Satrio Piningit. Piningit. Kapten Haji Suaidi, Sidoarjo, bâdâ mungkin tèmor asal Lempang Pètè. 3 menit. Tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan. Apakah Asoka atau Satria Piningit Ambasador? Nomor 35, Asoka, kedua Bapak Hikam. Sekarang babak SBL. Nomor 5 SBL, kedua Krisna, Pamekasan, bâdâ mungkin bârâ' asal Lempang Merah. Amoso nomor 11, Bertuber Junior, kedua Vicky, Putra Hidayat Sampang, bâdâ mungkin tèmor asal Lempang Pètè. 3 menit dimulai dari mundur. 50. 40. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan. Col. Salèmpang Potè Songennep, nomor 11 Gardu dari Junior, Kevin Putih Putra Hidayat Sampang. Selamat untuk tim Gardu dari Junior juga sudah masuk babak final golongan menang. Semakin nomor 23 musim golongan menang. Nomor 23 Kanjeng Mami Haji Edi Sampang. Penuh Kinjara asal Lempang Merah. Amoso nomor 30 Bismillah Bangkit, Kecil Besar Pamekasan, Penuh King Timur asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Iya. Oh, menang jadi. Ya, betul itu. Menang jadi itu. Menang jadi itu. 22, merah, merah. Nah, terima kasih. Menang nomor 22. Selamat untuk tim Kanjeng Mami Haji Edi Sampang. Sudah masuk babak final golongan menang. 26. Nu Kelabung Sakti, bâdâ mungkin jârèya asal Lempang Merah, sapanèka sponsor Sampang. Amoso nomor 45, Geruduk Ongku, Kepala Haji Hasan Bukiro, Sumenep, bâdâ mungkin Timur asal Lempang Potè. Tiga, mundur. 50. Nu Kelabung Sakti, amoso Geruduk Ongku. Ayo. 40. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan. Col.